Tameɣra n tbexsisin ara d-yilin d ass n 29 ar 30 ɣuct di taddart n Lemṣella. À l'occasion-nni, jebdeɣ-d yiwen, amek i s-qqaren, le reportage i xedmeɣ en 2012. En 2012, anda walaɣ-d une exposition dinna, tbexsisin, lenwaɛ tbexsisin yellan. Atan, tamezwarut ad ken-id-xebbreɣ belli dagi i temdint n Tizi Uzzu, dagi di le marché couvert, akken s-qqaren, aṭas n wid i d-yettawin tibexsisin di tudrin, znuzun-tent dagini, s zzwami gar 40, 50 ar 80 n alef i lkilu, ça dépend tid yellan i d-yettwakksen di ṣṣbeḥit. Llant tiyiḍ d tiqdimin, donc tidak-nni ur leḥḥunt ara mliḥ, ttṣubbun-asent-id ssuma. Donc ttawin-d tibexsisin dagi i temdint n Tizi Uzzu, bɣan ad d-yaɣ, ad yerzu kan ar marché couvert ṣṣbeḥ, ttawin-d aṭas n warrac akkagi tudrin i d-yettawin dagi tibexsisin. Donc, d acu ara d-iniɣ diɣenni, tibexsisin qrib ad quccent, qrib tura lexrif ad ifak tineqlin, qrib ad quccent. Alors, profitez, ma tebɣam tibexsisin, c'est le moment ad d-taɣem, neɣ ad terzum anda tesɛam lmelk, tesɛam akkagi tineqlin, ad truḥem ad d-tekksem. C'est le moment, axaṭer ma ulac ad quccent. Dans quelques jours, nezmer ad d-tili une semaine, 2 semaines, ur tettwaliḍ ara tabexsist tettnuz. Voilà, xas yella, llan lenwaɛ akkagi ttawḍen-d en retard, mi diɣenni ttaɣlayen s waṭas. Nniɣ-awen, bɣiɣ ad awen-sɛeddiɣ yiwen n reportage, ad d-twalim kan lenwaɛ n tbexsisin, imi ruḥeɣ ɣer Lemṣella, wwin-d akkagi tibexsisin akini, i d-tettwalim akka dakini, ur ẓriɣ ara ma telḥu la vidéo yakini. Voilà, ajanjar, akka d-tettwalim dakini. Yella yiwen dinna iqeddem-iyi-d akkit d acu n nnuɛ n tbexsisin yellan, amḥali neɣ amhali, taɣanimt, wur nessin taɣanimt, taɣanimt, bien sûr tettwassen, taɣanimt, taɣanimt akk tɛemmarunt, ttwassnent mliḥ, tifindruct, akk ur tt-ssineɣ ara i tmurt-nneɣ, i taddart-nneɣ ur tt-nesɛi ara. Agred, ajerḍ deg tbir, ur tent-ssineɣ ara takini. Voilà, taɣliḍt tamellaḥt, tamellalt, taɣliḍt tamellalt, wagi ssid akini i d-mlileɣ en 2012, iqeddem-iyi-d akkit akkagi d acu yellan, les variétés tbexsisin dinna i tama n Lemṣella. Aqerci, akka d-tettwalim dakinni, donc, c'est les variétés tbexsisin i yellan, tella tacetwit, c'est-à-dire tikini ttaṭṭafent arma d ccetwa. Ccetwa ad tt-id-tafeḍ mazal-int llant. Voilà, wid yettprofitin. Tisgemt, akka d-tettwalim dakini, nnuɛ tisgemt, voilà, daki d tacetwit. Tisgemt, akka d-tettwalim dakini, buɛenqiq, buɛenqiq, neɣ aɛenqiq, nekkni qqaren-as kan directement aɛenqiq, ur s-neqqar ara buɛenqiq. Voilà. Donc, imi rziɣ ar dinna, i yi-d-mlen akkit leṣnaf akini n tbexsisin i d-yellan dinna, di tama abeqbus, voilà, ajenjar, et cetera, et cetera. Voilà, tiki lenwaɛ tbexsisin, nniɣ-awen ad d-tili tmeɣra tbexsisin di Lemṣella, taddart n Lemṣella, di tɣiwant n Yillulen, ad d-tili d tazrigt tis 14, la 14e édition, donc ass n 29 alamma d ass n 30 ɣuct akini i d-yenna. Di tmeɣriwin nniḍen i d-yettilin i tudrin, ass-akini, normalement, tella-d yiwet tmeɣra di taddart n Tifilkut, d asensi n Welqati akked asensi n Usidi Ɛli. Donc tella-d ass-akini, wa tili azekka ma tebɣam ad terzum ar dinna, taddart-agi Tifilkut, akken ad tḥeḍrem leqdic-akini d anebdu, d les vacances, c'est vrai, yeḥma lḥal, c'est difficile le déplacement, lḥamu-yakini, mais ça vaut le coup, win yebɣan ad iwali tamurt, c'est l'occasion ad iwali tudrin nniḍen d acu iqeddcen, c'est l'occasion ou jamais.